Kau datang sini ke saya dapat gaji, saya dapat uang, lalu diurus dapat sakel satu minggu tiga holden, Tante Min 3, Ompi 3, Beni 2, Hari 2, si Kos 2, Kres 2, David yang minum beranjadu, susah, Belanda cudas. Dan saya suka orang Ambon. Makoneng Wilhelmina paling sayang ke orang. Bantu ke orang yang berperang, ketemu punya orang tua berperang buat bendera 3 corak. Marah heran. Di sana di mana fajar mereka di balik awan pada ufuk timuri. Di sanalah tempat Maluku terletak dengan ciptaan alamnya yang indah. Termasyhur dengan nama Cengkepala, hasil Maluku dari dulu kala. Lembe lembe toyando yo, lembe toyando maule, sawat sawat toyando yo, sawat toyando maule, lembe lembe to mainan, sawat sawat di laute, lembe lembe to mainan, sawat sawat di laute. Lembe lembe toyando yo, lembe toyando maule. Mau kalau moral lihat, ini dia punya papan. Kotoran dulu yang waktu bersandatan di Aislor, itu masih kecil-kecil. Terus kalau ketemu bilang pilih roadweight, ini dia punya roadweight, roadweight itu dia punya bilang saya batas grens. Karena sampai di sini, selaku anak-anak kecil itu ketemu bisa pergi keluar lagi, itu orang besar-besar yang dilarang dari orang tua atau bumbu nggak boleh main jauh buat kotoran sampai di sini. Nah kalau ini cuma satu jalan juga, kalau masuk Aislor dan keluar Aislor. Kalau orang mau pergi belanja atau pergi sekolah ini cuma satu jalan Jacqueline. Nah kalau terus turun, nah kamu bisa lihat di bawah situ, di bawah berak-berak. Kalau keturun turun itu berak-berak yang kita bisa lihat yang di pinggir sampai di kerak sana, itu sudah sampai masuk sampai di kamp. Nah, berak-berak yang di sini yang kita bisa lihat, berak yang pertama dia punya warna hijau. Di situ famili Egbert. Habis itu Gutenberg, terus Was. Terus di tengah ada zona Verplas dari Meneer Jaap. Meneer Jaap tuh dia timmerman. Di Meneer Sieuw itu loodgieter. Terus kita dapat berak kuning. Di situ Semalo, familie Semalo, Payer dengan Buncor de Vreters van Sumada. En dan heb je berak biru. Terus itu familie Sertian, de Vreters. En dan ke jalan terus dapat berak hijau. Di situ kamar bujang dari William Sepukua. En dan heb je Anakota en terus Lilipali.
Later di anak kota itu Om Ishak Don tinggal di situ. Itu berak-berak yang kalau kita sudah lihat kalau turun daik kita bisa lihat itu berak-berak ada siapa yang punya tempat tinggal. Itu bisa bilang saya lihat di sini saja kalau sekarang memang musim dingin. Terus dong sudah lihat ini apa? Bisa lihat ini ketemu juga pasangan ketemu tempat Schaatsen sampai one day punya slow juga langgar di situ sampai di masuk kam. Dari jauh cycling kalau kita itu talit itu dulu kalau semua anak sing ada sleigh cuma satu-satu terus keturang klien dari atas di bawah dengan pakai karton. Nah itu lokasi yang keturang untuk bermain. Nah di sini kalau di belakang sini ini dulu bilang saya bos-bos terus belum ada belum ada kayak gini dan ya terus bos-bos terus ketemu punya tempat bermain juga di situ semua tuh karena bikin hut terus bilang saya itu dari belakang orang Afravenmeer di situ dan di situ ketemu juga punya tempat bermain terus juga Schaatsen juga di situ. Sini harus bikin bagus lah. Sekarang jalan sampai di Pier 2. Itu bersama apa? Ini Pier 1, Pier 2, Pier 3, Pier 4. Di Pier 2 itu kotoran punya tempat berenang. Kurang urusan betul. Nah ini Pier 2. Sini kita punya tempat berenang. Nah, kenapa kita orang berenang tukang berenang di sini? Karena di bawah situ banyak pier-pier ada batu-batu. Mas di sini kalau di sebelah kita ada Domlapa itu kayak pantai kecil gitu, kleine Sandstrand. Terus ya kita semua. Terus kalau di piernya semua tukang berjemur. Terus liggen di atas pier tuh berjemur kita. Dan habis berjemur di bawah di sebelah sini kita bakar kentang. Nah habis bakar kentang, habis itu pulang lagi. Ada yang tinggalan. Nah ya dulu tukang main bakar-bakar juga tuh anak-anak tukang bakar daik juga. Terus kalau lihat dari jauh sana, di sana juga dia punya jalanan. Di situ juga dulu ada striken yang tukang patah Brahman di situ. Terus kayak anak-anak tuh tukang patah Brahman. Nah juga kalau itu ada kembang-kembang banyak yang akan bertumbuh gitu. Terus kayak nama-nama dari kembang keturun tahu akan juga. Terus kalau bayi datang untuk makan itu dia punya buah-buah ada keturun tangkap bayi gitu di pinggir-pinggir ini. Kan bagus sama sekali. Terus yang waktu winter 62-63 dia punya ini Hollandse IJssel kan sih sampai orang-orang juga ada orang yang rain bilang for Schaatsen ya akan tidak ideal wantagal Scotland banyak. Kalau dari jauh dorong lihat itu kerek sana
Toren Kerk ada situ itu apa tuh Kerkland. Di situ dia punya apa bus halte yang kalau kita mau pergi di Rotterdam apa itu kalau waktu bosan pindah. Ini kamu bisa lihat slownya. Kalau slownya dia akan jalan terus sampai bilang saya yang tadi yang betul berdiri di Roodwit. Dan di bawah sini dulu dia punya Veldmembal. Terus kalau dulu lihat kan sudah ya bilang saya berubah sama sekali. Saya echt veranderd hier. Di dalam ini wijk Kottolong ada mensen van verschillende dorpen, dus dari tiap-tiap kampung ada tinggal di sini. Nah kalau kita so 60 tahun atau 50 tahun di sini, berarti aku bilang saya ini maar voorbeeld, ik ben een orang Oma dan maar orang Oma, aku punya saudara-saudara banyak, heel Nederland, maar orang Oma dah kenal aku seperti orang-orang yang penduduk mulai dari kamp sampai di wijk sini kenal aku seperti orang Oma dah kenal aku seperti orang wijk atau kamp. Kenapa? Ya kita udah tinggal di dorang sama hari, kita udah tinggal di punya anak-anak kampung of saudara. Orang yang di dalam kamp sampai di wijk ini itu kita orang ya bilang saya kayak dalam satu kampung gitu. Dan kalau kita hidup bagus dan kita kayak saudara sendiri. Dan itu barang yang paling bagus di dalam orang Maluku. Kalau kita mau tahan-tahan dan kalau kita ya lain terhadap lain, ya kita mesti kurang hati terhadap lainnya. Kayak niet zo zijn yang itu bilang van ya memang soms ada problema onder elkaar. Maar het moet niet zo zijn, yang akan tinggal terus kan. Kalau terus dan is dat, vind ik, dat is al duivels. Dus banyak problemen bisa dioplossen asal ketemu lain dulu di meja. En met het dengan hati kasih, met itu liefde, dan itu bisa bereiken iets meer. En daarom itu kayak soms kalau kadang-kadang ketemu baterai mesti bersatu gitu. En dat is heel moeilijk als je zelf, kalau kita sendiri sin cari jalan untuk persatuan. En persatuan mesti dalam eerstnya diri dulu sendiri. Kalau kita satu persatuan dengan diri sendiri dengan dasar kasih dan akan keluarnya gampang. Terlepas dari kita punya kayak orang bilang kurang hati terhadap orang lain gitu. Terus itulah Maya itu juga dasar yang kotoran diajar mulai dari ketemu kecil kita udah ketemu orang tua. Dan dari belakang sendiri yang kita tambah umur dan kita tambah dewasa dan kita berpikir juga tentang tentang iman. Ya, dat is en itu fundament yang bila saya tahu dari tahun 58 ketemu datang di IJsselhoorn, itu fundamentnya sudah ditaruh. Terus kalau itu fundament hilang, ya dan ketemu bilang saya dan ketemu itu de schaapje zonder herder gitu. Dus satu bikin dia punya satu bikin dia punya kemauan sendiri ya dan keterang hilang keterang punya dasar. Dan belakang itu dasar iman. Dan kalau kita dasar iman dan kalau kita ada bekerja dalam masyarakat, kita akan itu iman akan bikin kuat kita dalam tugas bekerja dalam masyarakat. Kayak samurai sebenarnya itu kata sih mau dengarkan gitu. Karena kan sudah di dalam ketorang. Nah, ini van de belangrijkste ini memang dalam surat-surat yang tukang datang Dewan Wijk juga kirim yang akan terakhir juga yang itu samurai ketemu sini. Maar waktu ketorong sudah habis dari IJsselhoorn ketorong pindah di Wijk. Waktu itu nog ketorong bilang een van de voorbeelden yang
Yang contoh yang aku bilang itu orang hilang itu dia punya samurheit atau orang punya satu dengan bangsa akan mulai hilang tanggal apa? Tanggal dulu ketemu orang tua kalau kita lihat yang di IJsselmeer sampai di begin jaren van de wijk, amper pindah hek. Sekarang orang bikin pagar. Nomor satunya pagarnya 1 meter gitu. Dan itu sih kalau sudah pagar, orang lain tidak bisa komunikasi dengan lain lagi. Itu kayak nggak tahu kayak di dunia barat of versi ini namanya privacy gitu. Dat is terecht juga kita mau privacy. Maar aan de ene kant itu privacy pilih orang punya orang punya pergumulan satu dengan lain. Karena kalau sing ada itu orang cerita seperti kayak itu orang tua cuma cerita. Orang cerita mengenai dong punya hidup sehari-hari, dong cerita mengenai kapan orang pulang. Itu satu pertanyaan yang penting gitu. Van belangrijkste vragen en keinginan mau pulang. En dan kalau kita sudah bicara mengenai pulang ya dan heb je over de strijd of perjuangan of over hidup sehari-hari gitu. En sekarang kalau itu dia pilih, dan heb je itu sih ada komunikasi lagi. Dus groot verzet orang sudah hidup ke diri sendiri gitu, asal bisa. En sekarang 2018 sekarang dia punya pagar yang sebenarnya 1 meter. Akan sudah jadi, kalau kita lihat sudah jadi 2 meter. Kita sudah, biasanya bouwen een fort hier. En dat vind ik persoonlijk verschrikkelijk. Dus ini kalau kita lihat kayak gini, toekomstnya bagaimana nih over 20-30 jaar? Ini orang tua nggak tahu bikin hek. Zelfs in di kampung-kampung juga dong, taruh itu keren, semua tahu itu keren bagaimana. Dat is een van de dingen hoor, Chaplin, yang aku bilang akan bisa bikin orang bikin orang belakang bagaimana ya, kayak toen vervreemden van elkaar gitu. Afstand. Iya, dan ketemu ambil afstand dari dari satu dengan yang lain. Chaplin waktu belum bikin zoals kayak kalau kita merayakan en het allerbelangrijkste dat is orang punya ibadah syukur. Iya. Bikin apa-apa semua mesti dengan berdoa toh, itu dat is adat yang pertama di orang zowel Kristen atau Muslim. Nah, dalam kalau kayak doang mau bikin barang-barang yang kesenangan gitu ya. Maar kita missen iets, omdat kita punya leeftijdsgenoten of orang-orang yang dorang sering ada lagi. En bukan kata aku nggak kena ini pesta hoor, itu ieder generasi dorang mesti meemaken dorang punya ini sendiri, maar ya. Nah, dan mesti dorang soms bilang akan, kita mesti kasih over, maar ya, kita sudah berapa kali kita sudah kasih over zonder orang tahu. Nou, door dingen yang activiteiten. Nou, kijk maar naar, ik noem maar een voorbeeld, Chapelili. Nou, kasih Chapelili, op een gegeven moment kan ada anak-anak lagi. En waar ligt het? Het ligt niet aan ons hoor. Het ligt gewoon dari keturun semua sampai akan sinjadi. Als orang pengajar kan mau kasih kita punya kasih kita punya diri, maar kalau anak-anak sih datang ya namanya niks. En dat is jammer, want anak-anak bilang in het begin van anak Marokko willen dit en dat. Nou, op het moment yang moest waar blijven ze? Itu bukan een onderwijzer of guru sekolah yang moet kita mesti pegang di kuping terus coba datang, nggak bisa. Dulu kali bisa, maar sekarang nggak bisa. Klopt. Ya. En daarom mesti voorzichtig juga dengan kalau bilang ik ben Molukker,
Nah, juga dalam hidup sehari, Lansin dan Jamuluk itu dia punya fundament yang dikasih kita punya furo sampai kita punya orang tua eerste generatie. Yang kita datang di Eslo de eerste dan hè. Nou, dat is nog in de beginjaren. Speel uit gereja gereja Natal dengan gereja Kuncitown. Itu gereja dan dia penuh. Yang kalau orang bikin ibadah diam, sehingga ada orang diam. Kenapa orang merayakan kelahiran dari Tuhan Yesus? Tapi juga kalau kunci tahun, orang punya pikiran, aduh berapa lama lagi ketorang di tanah orang. Orang keinginan untuk mau pulang. Terus dia punya kebaktian pada waktu itu, tahun-tahun itu, apalagi tahun 50 dan yang waktu kita datang juga bisa datang di Eslo, dan kita bisa lihat kan yang ketemu orang tua dorang punya sikap untuk berdoa supaya dorang minta supaya Tuhan mau antar dorang pulang kembali di tanah air dan dan itu kita bisa lihat juga dalam ibadah kunci tahun di Eslo yang begitu banyak orang datang, dan dan sendiri gue lihat banyak orang-orang emosi karena dorang ingat punya saudara-saudara di tanah air, dan gue selaku anak dan gue lihat punya orang tua menangis itu tadi, desakan juga dalam punya hidup juga akan tertarik dalam itu emosi. Sehingga kita bilang, mana ini ada aku yang susu, kita bisa lihat kita punya, kalau orang tua menangis, kita tahu ini ada apa-apa gitu, kita ada sakit atau apapun. Nah, dari belakang kita sudah waktu bicara Flores, kita bisa mengerti kita bisa mengerti itu. Kadang waktu tempo dulu tuh, waktu orang busan datang di Belanda, sehingga memang akan itu turut itu ibadah Natal dengan kunci tahun. Waktu habis itu untuk apa nih, een aantal Chinezen nog gered. Dat verhaal heb ik thuis nog niet. Ik zal die aan jou geven. Kun je dat lezen? Wat zijn dari itu kita dapat ini tuh medalje waktu tahun di Pontianak. Kita tuh ini di Darobratsveld. Ken je dat? Yang dekat gereja. Ja, tegenover de gereja. Ja. En daar wonen Wambarinusa en Latmanoe. Niet? Oh ja, het zes in het Van Zes. Pieter van mama. Ja. Ja. Oké. Nou, maar jullie herinneren echt, om eerlijk te zeggen, op jullie jonge leeftijd, maar Ja, zie omdat alles. het van die- Jullie kunnen een boek over Van die schrijven. heftige gebeurtenissen. Ja, en die dat zijn houdt niet het gewoon de natuurlijk. dagelijkse ini. Nee, precies. Ja. Bangun ke sekolah en dan Ja. pulang makan. Ja. Dus Oh, ja, zo dat misschien staat nog. dan Ah, ik in vind het jouw- ook voor u, voor Jadi di vrij sini jong, saya maar aku toch. tahu mama punya orang-orang yang mama kumpul di mana di company. Oké. Mama jadi jangan mama cerita Iya. kumpulin itu, itu dorang dorang dari Zeeland, ini tante siapa ini juga dari Women Fair. Yo, ini juga siapa? Ratu Manuai. Ya, ada yang lama, ada juga yang yang famili ini nanti cenderung apa? Dulu tinggal di luar. Orang Seram. Kita untuk pergi di dorong juga. Bu Moce dari bukan, mana? Di tuh, Belanda nih. Turiai. Turiai. Dorong tuh dari bukan, dorong dari Pontianak. Nee, Kutrante. Oh, bukan famili ze wonen op in zo'n Paren. Ja, Pontianak. Oh, Talapesi. Ja, Talapesi. Talapesi. Simon Talapesi dorang. Ini si siapa? Anak-anak kalau jahat itu, bapaknya tuh dorang punya anak-anak laki banyak toh. Ja. Kalau jahat dorang bapaknya kasih tinggal lain berkeliling lain. Ah, serieus? Iya serius, echt wel. Ja, omdat laki banyak kali.
Ini si yang don dari Apengedam nih, dong bapak. Maturuti, Maturuti itu Ya. mata merah satu dia kalau suruh minum, mama tuh bilang tuh, Mama. dong punya bapak nih yang main musik nih. Oh kalau ini nak Ustin Mama cerita juga over Om Riri, bukan Om Riri yang di sini ya, Iya, iya. Om Riri, iya, iya. Om Riri ya. Om Riri tuh ada yang Marunto tuh masuk paruh tuh ya datang di Belanda mau tahan kenil Marunto masuk taking for apa nih lah for militer Jawa dan for Indonesia. Ya, dan. for Apris. Mama cerita tuh mana untuk jahat tuh. Ini Terus Om kalau- Kira naman, kira naman ba saudara. Terus kalau ada cita-cita gitu, Mama dong lah ada cita tuh, kesian Mama bilang yuk ada Cina kok orang Jawa ada langgar. langgar. Terus kayak kalau kita ada omong Kayak kita berita di- langgar gitu. Om terus Musko, kalau dapat belah. yo om mayam kali. Nah ini juga tuh mana untuk tandang nih itu sepatu kompani sampai ini. masih ingat yang Ya, masih. waktu dorong ini ada orang pencuri kan? Iya, iya. Hadden zij dus een verkeerde te pakken. Iya. Dapat belah. Dengan Iya. die roespan. Nou dat heeft zo'n indruk op mij gemaakt. Hè, van, Militer macht tuh terus kayak tahu Sundor Iemand zou hij cari dus- tahu lagi. ja, als zou hij Ja. schuldig zijn, Ja. waarom moet hij dan zo Op zo'n manier. Ja. op die manier Geslagen. dat was echt verschrikkelijk hoor. Zo. En Want ik had die doorgaan op dingen dus, hè. punya rumah opalen toch? Ja. Opalen. Dus Dus ik dapat ja verschillende kampen dan. Dus kayak IJsden, Tiel, Kruiningen, Vught, Woerden. Dus moesten datang, nou, helemaal nou, waktu itu tijd, itu hard tegen hard gitu. Omdat ya, moesten dari kant, dat is noemen ze de recht van de Mlakwa, de recht van de stad. Nou maar ja goed, dat is na kali cuma een paar maanden, want dan bisa merken juga waktu Koton dari Tiel Koton ada pindah bulan Maart of nggak tahu lagi, maar in ieder geval voor de zomer. IJzen was al laatste dan hè. Nou, dus itu periode waktu voordat Koton sekolah, dat is sekolah sudah Augustus. Nou, ja Koton dari Tiel, dus in die periode kan cuma cari orang Tiel sendiri. Terus waktu zelfs yang waktu Koton mulai sekolah, dus kita bisa lihat belum masuk sekolah, dus waktu yo itu pagi-pagi kan semua mesti berdiri voor entree of voordat mau entree mesti masuk sekolah, dus IJzen di situ, Tiel di situ, Kruiningen di situ, Vught di situ. Dus ja, habis pauze, eerste pauze keluar, terus habis pindah lihat kata Tiel, Kruiningen itu, itu mulai dari situ ya. Dat kesih ada itu kayak dom apa, yo Tiel punya, IJzen punya, terus mulai dari situ ya. Dus ja, toen zo echt IJsloord dan. Wij hebben de eer om de mooiste cadeau te krijgen van onze lieve Heer. En dat is onze adat, is die adat. Waar ter wereld vind je de pijlerschap? Waar ter wereld kunnen moslims en christenen feest vieren met elkaar? Dat kan alleen maar op de Molukken. En daarom, ja, kembali lagi die 60 jaar Molukkers kon ja. Naar mijn mening, ja, je moet er niet van af zijn, van itu Katron punya adat istiadat. Want dat heeft eigenlijk heeft ons samengebracht in alle, in harmonie eigenlijk. Dus dan terus bilang toh, van Katron punya saudara-saudara banyak di Belanda, orang rumah banyak. Maar orang-orang di seluruh Belanda sering kenal aku seperti aku punya penduduk wijk sini atau kamp. Orang jadi kenal aku. Dus kalau Katron hidup manis-manis in harmonie, dan Katron kayak orang bersaudara. En het is niet niks hoor. 60 jaar met elkaar samen wonen hier in Capelle aan de IJssel als Molukkers zijnde en zeker uit verschillende dorpen. Tapi papa juga militer. Waktu dulu tahun-tahun 14 naik sampai tahun 20, 22, 24 orang laki mati, bini-bini militer yang ada dapat pensiun, yang ada. Gitu. Tahun 26 baru pensiun-pensiun yang sudah tua-tua dong urus, baru perempuan baru dapat understand. Cuma RM1 1 bulan. 2,5 1 bulan. Tante Mimpung mama simpang akan sampai
4 bulan baru entah diambil. Iya. Kalau 4 bulan itu sudah 10 rupiah. Iya. Bukan oleh rupiah. Rupiah, iya. Malah kaya. Iya. Belanja 1 sen. Iya. Kita cuma 8 sen satu elo, bukan meter elo. 8 sen. Kain 1 20 rupiah. Oh iya. Belanja murah. Iya. Iya. Jadi kalau dapat 1 sen saja seuntung. Iya. Itu. Laki-laki 2, perempuan 3. Oh iya. Jadi laki-laki 2 mati 2, perempuan 2. Ada foto di sana. Iya. Satu yang kawin di Cina. Oh. Satu kawin di militer juga dan Tante Mi. Dari perempuan 3. Iya. Semati semua cuma Tante Mi yang ada hidup. Tante Mi foto di atas sana. Oh iya. Iya. Ada pikiran bagus. Mau pergi gereja mesti ada yang bawa. Iya. Tapi cuma Tante Min bilang begini, Tante Min dengar. Ini ada berita firman, Tante Min percaya dengan segenap hati, tapi saya dengar. Iya. Tidak dengar. Bilang menyanyi, aku menyanyi, dan sembahyang, aku sembahyang. Tante Min cerita, Poli ketawa. Poli bilang, aku dengar, kau bilang apa? Iya. Orang setuli. Tuhan juga bilang, dengar dengan percaya daripada melihat ada lebih bagus. Iya, Ya. Semua Iya. pikiran mesti bagus. Semua mesti bagus. Ya, ngapa lagi? Iya. Saya tahu besok Tuhan punya kuasa. Kalau Tuhan panggil Tante Min pulang, umur secukup, ya. Iya. Sekali lihat saya ada satu orang umur kayak Tante Min, tidak ada. Oh di lain-lain negeri, lain tempat ada. Di mana? Satenbere kan di mana? 105 orang laki. Mesti ada belum mati. Satu-satu orang ya. Iya. Ini Tante Min pun teman-teman semua pergi. Siapa bisa cerita dari hari muda? Aku bisa. Iya. Tante Min ini papa mati, Tante Min baru umur 5 bulan. Aku ndak kenal aku papa. Ada Min, kau punya papa mati kau umur 5 bulan. Tante Min bilang, Nona bilang papa tuh kayak siapa? Kata kayak Benny. Cuma Tante Min bilang pakai orang, kalau kamu orang umur bisa halen kayak Tante Min baru kamu orang rasa. Iya. Mah susah. Mulek. Berdoa, minta dari Tuhan, tapi ya Tuhan punya kuasa. Iya. Tante Min juga sensangkan Tante Min bisa umur sampai segini. Tapi dengan Tante Min cerita ya, Tante Min dulu misi taruh dia baru umur 14, 16. Dulu kan itu kalender tuh dia pakai kayak teks, ada teks tuh. Oh iya. Jadi Tante Min lihat di teksnya, Tante Min jadi tahun 14. Iya. Tante Min punya nahasnya paling bagus. Tante Min punya umur seng tinggi, seng rendah kan di tengah-tengah. Iya. Tulis itu, tulis. Oh iya. Jadi Tante Min kalau orang tampilkan kiri, kanan, Tante Min kasih. Tante Min udah balas. Sampai sekarang, biar orang bikin apa li aku diam aja. Iya. Aku udah balas. Iya. Itu aku pengumur panjang. Iya. Di sini biar orang bikin apa aku selalu diam aja, aku bisa balas. Jadi biar Tante Min punya pengasihan lupa diri, akan tulis itu. Oh iya. Kasih tinggi. Iya. Tante Min punya kasih tinggi, pengasihan lupa diri. Iya. Amerika bunuh dia tuh. Iya. Kalau kan bunuh dia, tinggal kacau terus. Sekarang orang Madura dan Jawa diambang Madonceng ada bikin apa-apa. Memang Ambon sekarang Jawa yang perintah. Dia bikin apa, dia bilang apa-apa lah. Sayang Sakelin. Iya. Kalau mau pikir Ambon paling pintar, Ambon berperang buat bendera 3 corak. Iya. Belanda ndak perlu. Belanda ndak suka Ambon, ndak.
Ada. Zo. Tante Mindo tak sini. Tante Mindo yang di kapal, ada belum turun di Ambon lagi, itu Apono. Iya. Dia naik kasih tahu militer-militer yang semua jadi berer. Ja. Saya nggak ada militer lagi. Ja. Kok tuh datang sini ke saya dapat gaji, saya dapat uang. Iya. Lalu diurus dapat sakel. Satu minggu tiga holden. Tante Min 3, Ompi 3, Beni 2, Hari 2, si Kos 2, Kres 2. David yang minum beranjadu. Susah. Belanda cudas. Dan saya suka orang Ambon. Makanya yang Wilhelmina paling sayang ke orang. Bantu ke orang yang berperang, ketemu punya orang tua berperang buat bendera 3 corak. Iya. Marahiran cudas. Itulah. Mulut susah tuh. Tahun 51 kusiyo ketemu saya nggak ada kepeng. Saya keliling lihat dapat makan dari dapur. Saya mau beli permen ke ini panana. Tidak ada kepeng. Baru diurus dapat sakel 3 rupiah 1 minggu. Iya. Baru ketemu bisa beli sabun, beli permen panana, makan frei. Cuma 5 tahun. Habis 5 tahun habis. Iya. Mana om-om orang belum dapat kerja. Susah nah. Iya. Yo, om pi orang pergi libur cabu bit. Baru dapat uang. Iya. Susah. Tuh datang sini paling susah. Tidur di itu borsa tapi pakai rumpu-rumpu. Iya. Stro. Belanda pun cudas. Ini bagusnya adik, ini bininya, ini anak-anaknya. Anaknya 6. Oh, iya. 1, 2. Nah, ini Om Oce waktu masih muda ya? Ya. Iya. Oh, wacht ik het. Ja. Oh, mooi hè? Kor penyanyi. Iya, di Oostgaarde ya? Oostgaarde. Oostgaarde. Iya. Ini di Oh, IJsselmeer. ini IJsselmeer betul. Kalau di ini Oostgaarde ya, Tante Agus? Ini Oostgaarde. Ya, ini Oostgaarde. Ini Ini koor lagi. Zo. Ja. En deze. Leuk. Bloem. Ja. En deze. Leuk. Klopt. dia duduk di sini. Oh ja. Ja. Oh ja, dat is de helft ja. Tante Agus. Ini Tante Agus, ini setua. Ja. Teddy. Ja, die. Ik weet niet of die vroeger was, want daar ken ik hem natuurlijk niet van. Het is ook ja, hij is een beetje aangekomen hier. Dat is ook, ja. Oh, oké. Mensen komen er altijd aan. Dus, ja, hij laat duidelijk merken als hij iets wel wil en niet wil. En ja, probeer toch ja, ook zijn moeilijkste gewoontes, net als met eten en zo. Een Kootje, ken je? Ja, die kan regelmatig wat eten brengen, dat is geen probleem. Een Kootje neemt af en toe ook wat voor mevrouw Voors mee, dat is ook een moeilijkste dame. Ja, dat is die vrouw, Ja. die kennen wij nog niet. Nee, die heeft ook niet hier in de buurt gewoond. Ja. Dus, maar ja, ik denk toch een beetje daarin, ja, dat hij wel een gevoel van thuis heeft. Ja, met dat eten en zo. Ter wereld is het eigenlijk nog
toch nog wel ongebruikelijk, hè? Ja. Om zeg maar ouderen in verzorgingstehuizen, terwijl het nu alweer meer aan het opkomen is, hè? Want je hebt natuurlijk ook in Breda heb je ook echt voor moeilijke, zeg maar, en voor Indische mensen. En volgens mij in Apeldoorn, geloof ik, hè? In Ede-Wageningen. In Ede-Wageningen. Maar dat komt nu een beetje op van dat het als normaal wordt bevonden. Ja. Nou, Dus, we hebben hier eigenlijk altijd wel wat al een meneer gehad in zijn kamer. En dan een vrouw hebben we gehad. Een vrouw voor deze meneer, die is vorig jaar overleden. Dus ook een... mevrouw Theresa. Ja. En nou ja, goed, we merken ook dat de luxe gemeenschappen ook wat meer, dat ze wat meer bekend raken, geloof ik. Ja, en iedereen kan gewoon binnenkomen. Dat is ook leuk, want je kan ook gewoon binnen. En, nou, zodra een bekende komt, nou, dan gaat hij lachen. Maar hij kan nu een keer echt reageren, dat gaat nu niet echt. Ja, en dat is een gezichtsuitdrukking. Hij praat ook nog wel, ook zeker met Sjaak, maar ik kan hem niet altijd verstaan. Omdat hij in het Maleis is. Ja, en dan, hij gaat ook best wel onduidelijk, dus dan proberen we maar ik vraag wil je koffie of thee? Nou, meestal wil ik thee. En dat zegt hij dan wel duidelijk. Maar ook hij laat ook duidelijk merken van, u houdt van uitslapen, hè? Lang slapen, ja. Nou ja, dan, dat mag ook, Ja, maar hij is echt nog een van de weinigen die over is gebleven, van de eerste generatie. Ja, dus, dat gaat toch... dat gaat allemaal... Want vorige keer was hij ook mee geweest naar de Historie 21, toen werd hij opgehaald. En dan was hij er ook bij. Ook wel een belangrijk rolletje eigenlijk gespeeld in het hele programma. Ja, ik heb het filmpje gezien van de openingen, dat moest openen. Ja, dat was wel heel leuk. Ja, hij houdt ook echt van gezelligheid hoor. Dat, echt als de familie komt, zoals Sjaak of andere bekenden, die zien helemaal stralen en dat vindt hij zo leuk. Ja. Eigenlijk gaat het eigenlijk wel heel goed met hem hier in deze omgeving ook. Ik denk het wel, ja. Ja, ik weet niet hoe het vroeger ging, daar hebben we dat in beeld van, maar ik heb het idee dat het wel naar zijn zin heeft. Hoop ik. Nou ja, en wat je ook merkt bij die eerste generaties, is het heel vaak berusten ze zich ook ergens in. Van het is hun situatie en dat is iets wat we eigenlijk wel van hun geleerd hebben. Nou, je moet het altijd maar accepteren van hoe de situatie is. Ja. En dat zie ik wel heel duidelijk. Nou ja, dat is dan wel mooi om te weten, want dat idee had ik al een beetje van, nou goed, het is goed met hem. Maar dan wil ik toch weten wat dan werkelijk in dat... maar ik denk dat dat wel de achterliggende gedachte is, want dat is iets wat ze ons hebben meegegeven altijd. Van, hoe de situatie ook mag zijn, wij berusten er altijd in. Het is, die atas, yang pegang, altijd, hè? Dat zeggen ze altijd. Ze zeggen altijd, het is die daarboven die het in handen heeft, dus laat het maar gewoon los. En dat hebben ze echt aan ons meegegeven. Ja, eigenlijk alleen dat hij moe is. En niet, qua emotie zie je dan niet zoveel hoor, dat niet. Ja, het is jammer dat je niet veel met hem over vroeger kan praten. Nee, dat gaat wel jammer. Ja, dat is wel heel jammer. Nah, orang kas dong sekolah Belanda manduk kasih anak ajar itu Melayu. Melayu, bisa Belanda, bisa Melayu, terus udah bisa, bagus. Kopi Ambon, udah mengerti. Lain gimana? Terus kita pergi Om de Frits, Om Risa, yang di. Aduh, aku seneng. Aduh, kalau bisa omong Melayu bagus, itu kita punya bahasa. Gitu. Terus dia bilang, aku mau Melayu, mama yang mau Melayu. Nanti di sekolah mau Belanda. Dus kalau satu rumah tangga orang tua dapat 3 gulden satu orang. En dan anak kecil 2 gulden. En kita dapat makan, mau roti, ambil di dapur, roti, terus siang susu, siang dapat itu makan di kerantang itu. Makan
kentang, dan nasi, dan udah begitu kurang tahu nasi, dia Ambon disuruh bikin situ dapur masak. Gitu. Iya. Kentang itu udah bukan kayak kentang makan, kentang kayak bagus. Iya. Kentang nama makan itu kentang. Ambil. Ya dulu waktu Yulun datang sini itu kan toko-toko belum ada tuh, kayak yang bisa Toko bumbu belum masuk ada. belum ada. Terus waktu Yulun masak gimana kalau mau masak kayak pilih makan nasi? Masih makan nasi, sayur dong dia ada pun sayur. Oh iya. Oh masakan gitu saja. Meisjesnaam ben ik Martha Helmoor. Mijn moeder Roemales Zeeland. En ik ben getrouwd met Koen Bakarbessi. Hij is nou overleden in 2008. Ik kom uit een gezin van 12 kinderen. Wij 5 komen vanuit Indonesië. Ik zelf ben geboren in Wai. 1943. Zondagmorgen. Dus mijn moeder zei, je bent een zondagskind. Ja. Joop en Bram op Bali. Joop was in 1946 en Bram 47. Toen, mijn vader die had een baan. Wij zijn net nomaden. Maar het is wel heel bijzonder, want dan bent u een van de weinigen van de oudere tweede generatie die een opa en een oma heeft gehad hier. Hier. Ja, toch? Dat is wel, want de meesten die ik dan spreek, die zeggen dan, ja, wat wij gemist hebben was een opa en een oma. Ja. En dan bent u toch wel een van, eigenlijk wel heel gezegend eigenlijk, wat dat betreft. Nou ja, dat heb ik niet gevoeld. Okay. Het is alleen zo, ik ken hem gewoon. Ja. En omdat ze allebei zo lief zijn voor ons, heb ik niet het gevoel dat er iets is met papa en vader. Ja. En Boentom die is ook vaak bij ons thuis. Later besefte ik ook dat hij, mijn opa, heel erg bedreven is in politiek. Okay. En papa ook, mijn vader. En Tom ook. Maar je merkt niet wanneer er over politiek gesproken wordt, maar ze zijn heel erg BPRMS, hè? Ja. Ik had in Vught, toen ik daar op school zat, ik had weer een dag waarvan ik denk, nou ik ga lekker niet naar school. Dus ik ging voor de school staan en joh, dat was toen een gevecht. Dat was toen Krams en BPRMS. Ja. Ik zag al die politieagenten apart, hè. Gingen ze naar binnen en met wapens en dat soort dingen. En je weet, allemaal kalau dingen, dong klein semua keluar, dong punya itu kist itu. Nou, het is gewoon een strijd. Ja, dat was heftig. Dat was heftig. Ja. Dus ik zag het gebeuren en ik kom thuis en ik vertelde dat, maar ik kreeg een pak slaaf van mijn moeder. Want ze zei, je mag er eigenlijk niet, ik ga ze piscola, zei ze tegen me. Ik zei, nee, ik heb geen zin om naar school te gaan. Dat was spannend. En later moesten ze dan ook uit het kamp, hè? Ja. Uit Vught. Wie ging uit het kamp? De Krams. De Krams gingen uit het kamp, oké. Ja. En weet je wat het is? Onze ouders hebben er geen moeite mee om, zoals ik zie, toen wij dus naar Rotterdam verhuisden. Mijn moeder die is altijd afhankelijk van de boer, hè. De boer die geeft melk en oud brood levert je in bij de boer. En je krijgt groenten, je krijgt fruit, je krijgt melk, eieren. Ja. Dus dat was makkelijk, geen cent uit te geven. Ja. Ja, wij kwamen in Zeeland, toen was Tiel eerst. Ja. Het is de eerste. Ja. Derde Doran, toch? Ja. En toen daarna kwamen wij, een groot aantal. Patinama, noem maar op. Al die gezinnen die uit Kruiningen kwamen. Die had dan meteen de hele IJsseloord bevolkt, eigenlijk meer.
En daarna kwamen dus anderen van andere kleine plaatsen. Ja. En IJsden is de laatste. Ja. Ze kwamen pas in juli Ja. 1958. Ik was meer met thuis bezig. Als opletten. Soms dan maak je die pas meer wanneer je in de kerk zit. Ja. Dan kom je die mensen pas tegen. Mijn moeder die is iemand die zegt, nou dat is tante die. En het schijnt dat ze iedereen kende. Ja. Hè? En als je dan niet op school hebt gezeten samen met hun, dan ken je ze ook niet. Nee. Ik ben namelijk trots op mijn ouders, echt waar. 12 kinderen. Papa is degene die ons dan voor ons werkt natuurlijk. Hij is ook degene die ons aankleedt, verzorgt en ons eten geeft. Dat moeten wij niet vergeten. Dat zei ik ook altijd tegen mijn eigen kind. Ik zei, luister eens, als je opgroeit, dan zijn wij degene die voor je zorgen. En dat is ook bij mijn ouders ook precies zo. Mijn moeder die gilt nooit naar ons. Nooit. Als ze boos is, zag het gewoon aan haar gezicht en haar ogen. Ja. Dan is er wat. Maar om te schreeuwen, als je buiten loopt en ze is boos op jou, dan gaat ze jou niet... Nee. Ze wacht tot je thuis komt. En dan geeft ze jou pas een standje. Ja. Ze hebben ons die dingen geleerd wat eigenlijk voor ons belangrijk is. Sama keheningan. Ya. Ombak sepertinya itu ada, kalau saya salah. Tapi antum berhubung di sekolah anak di Rotterdam, dia sebelum antum pindah ke Muka. Ya. Beta datang di Demeter Guru bulan Mei berangkat, tapi tanggal di sini lagi baru. Beta tapi don detil dengan keheningan saudara. Ya, kita suruh ke Muka itu betul ya. Yang lain datang dari belakang sama dari SD. Ya. Itu udah pasti. Sampai yang tamu datang di sini datang tinggal. Ya memang kalau mau lihat tahun 50-an itu bilang aja Eiselwoerd satu kaum dari BPRMS ya, Umulis yang terbesar ya. Tapi juga ada beberapa keluarga yang ya memang seperti Om Timisela dorang sama Max Balihoro dorang tuh tahun 60-an gitu, dorang pulang tuh, dorang kembali ke Borosu. Waktu itu ada orang-orang yang dari Indonesia ya. Ya. Tapi dulu itu diangkat buah. Ketemu orang-orang di Newton. Ya. Sekarang ada pemilih siapa dia pun nama lagi di sini. Pilih nama ini, kita putih. Pemilih waktu hitam putih, pemilih ini benteng nama siapa lagi? Attentie, hier spreekt de politie. Wilt u de kruising verlaten? De kruising wordt nu opgeruimd. Nogmaals, attentie, hier spreekt de politie. De kruising wordt nu opgeruimd. TV1, voorwaarts. Bukan kata beda, Umulis semua tapi antar juga banyak suap di situ. Kita mesti dimilih. Ya. Suap dalam cara bagaimana Umulis? Ya, bagaimana mesti menghadap Belanda. Oh begitu ya. Ya Belanda nih kalau sing keras di dulu. Ya. Kalau bicara dengan itu sini kan ketemu. Mesti aksi. Ya. Di sini ketemu aksi berapa kali? Ya. Mempertahankan prinsip. Ya.
Karena orang atau supinari, waktu pindah di sini, ini rumah-rumah camlot supaya ada keadilan. Ya. Jangan ada sangka kata bilang itu. Ya. Camlot. Bilang family itu lalu dapat rumah. Orang yang ada anak, yang anak satu belum dapat TV. 3 tuh. Ya. Rumah kecil. Yang kedua dapat rumah TV ini tuh. Ya. Tetap rumah-rumah dari start dari rumah itu ada. Ya. Coba saya cabut saya dapat rumah itu saya punya. Ya. Itu sebenarnya orang sangka kata. Ya betul Malaysia. Ya. Supaya dari situ. Pernah juga kita sudah datang di sini. Itu blok yang Tantamin itu tinggal dia. Ya. Kata semua sepindah dari situ mohon. Sebab itu jual gas tinggal kan rombongan di sana tuh di Belanda di sana. Sebab ada orang rumah tangga ke dekat tuh pindah di sana macam injektif di sana. Ya. Bom strata. Demi apa masih dapat di sana di ini ya. Ini Manasih itu. Ya. Beda rumah di situ. Baby girl, tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time. Maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. Baby girl, tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time. Maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. Je m'appelle Jura, energy van Shakura. Geloof net de Boeddha, Ludwig noemde me Jura. Gisteren opgenomen. Ik had nooit gedacht dat het zo zou lopen. Kan je vertellen, ik had grote dromen. Een paar jaar geleden zat ik opgesloten. Kwam tot mezelf en ik opende mijn ogen. Ik dacht, nou is het dit allemaal waard. Ze stoken. Oh man, hoort u mij? Ik ben nu gewoon zijn. Kom fijn om en on time. Doe het nog steeds voor de lijn. Hey. Dit is Scheveningen, hè? Ja. Toen was het net weer na de oorlog in opbouw. En toen kwamen zij uit IJsden. Dus niet IJsseloord nog, maar IJsden. Kijk, en hier had Oyang een jurk aan. Kijk, en ik ken haar alleen maar in Kain Kabaya. Die jurk, dat is wel Latsila hoor. Ja. Zo. Nou ja, en muziek maken zit in je bloed, Ja. want je bij de opa's die hadden Zo ken ik Oyang. jaren 60 toch? Met zijn grijze haren. Ja. Die foto ken ik ook van mijn opa thuis. Ja. Kijk, en dat is zo'n contrast, hè? Zo'n mooie batik sarong en dan in die sneeuw. Het is opa. Ja. Ik als 4e generatie. De meeste mensen van mijn generatie, dat is wat ik merk, verdiepen zich niet in waar ze vandaan komen, vind ik. En het geeft niet, maar ik vind wel als persoon zelf dat je moet weten waar je vandaan komt. En ja, wat je achtergrond natuurlijk is, het wordt minder overgedragen dan de generaties daarvoor. En wat ik zelf ook merk in de wijk is dat er is geen eenheid. Het straalt geen eenheid uit. Het is alleen maar van hallo, dag. Ja. En ja, dat vind ik wel zonde, want ja, ik bedoel, als je met z'n allen één blijft, dan komt daar niemand tussen. En vroeger was het wel zo. Toen ik een kleine jongen was in de wijk, kon ik me altijd goed herinneren dat we altijd bij de Waitatiri-straat aan het spelen waren. En er waren ook wat oudere jongens zaten daarbij, oom Karel en tante Hoppie, die hadden een bankje gemaakt. En daar zaten die grote jongens altijd en wij kleintjes waren aan het spelen. Je had de ping-ping nog, als ik dat zo mag zeggen, bij de Riri Hena's. Waar je altijd snoep kon halen, ijs.
Dus de zomervakanties toen waren echt leuk met heel veel activiteiten en alles. En ja, dat zie je nu niet meer echt gebeuren. Ze hebben volgens mij laatst hebben ze het wel gedaan. Een paar jaar terug. Maar het is geen lopende band geworden. Dat vind ik ook wel zonde eigenlijk. Maar ja, vroeger in de wijk was het gewoon, ja... Ik vond het veel leuker en gezelliger. Omdat er toen eenheid werd uitgestraald. Er werd eenheid uitgestraald met... Al zou er maar wat met jou gebeuren. Ja, en die familie was niet de beste vrienden met die familie. Maar ze gingen wel naar jouw moeder toe om te zeggen wat er was gebeurd. Of al was je maar even uit de wijk naar de MCD of zo. Dan was het wel een tante of een oom die je aansprak van... Hé, mag je wel hier naartoe? Wat doe je hier? En nu... Ja, sommige kleintjes weten niet eens wie ik ben of kijken me heel raar aan als ik in de wijk loop en zo. En dat is wel, ja, is wel een minpuntje als ik het zo mag zeggen. Want ja, ik bedoel, iedereen moet wel weten waar je vandaan komt. We zijn één wijk en ja, het is gewoon, weet je, onze voorouders zijn hier naartoe gekomen. En die hebben ja, voor Nederland gevochten. Die hebben hun hart en ziel voor Nederland gegeven. Die hebben daarna in Nederland keihard gevochten voor hun plek. Misschien wel voor hun gezin, dat ook. Daar ben ik wel echt bewust van. En ja, echt de allereerste generatie, wat ik van mijn ojangs heb meegemaakt, en dan bedoel ik echt ook mijn ojangs uit Maastricht, elke keer als ik daar kwam, dan zeiden hun tegen mij altijd, doe je school. Doe je school, je mag geen vriendin hebben, doe eerst je school, hou je diploma. En ik altijd als jonge jongen zei dan altijd van, waarom zeggen jullie dat? Het is zo ouderwets. Maar naarmate ik nu ouder ben geworden, snap ik wel heel die zin wat mijn ojang altijd tegen mij zei van doe je school. Want uiteindelijk het doel daarvan en de boodschap daarvan was dat zij wou dat ik diploma's ging halen, een goede baan kreeg, zodat ik geen stress had voor later, goede dingen kon doen, mijn geld had, voor mensen kon zorgen, wat hun ook allemaal hebben gedaan. En ja, zo komt dat nu bij mij echt allemaal over. Nu, ze zeggen ook van wanneer je iets kwijtraakt, begin je pas te beseffen. En de laatste jaren, hoe ouder ik word, begin ik meer over situaties na te denken die tegen mij vroeger gezegd zijn. Door mijn oma, door mijn ojangs, soms door mijn moeder. En dan denk ik van ja, ze hebben toch wel gelijk. Ik was sowieso als ja, de 4e generatie. Ik ben heel anders opgevoed dan vroeger, dan de mensen vroeger in de wijk. Ik denk dat hun wel wat strengere ja, opvoeding hebben gehad, daar ben ik wel heel bewust van. En ja, wij zijn echt wel wat makkelijker opgevoed. Maar ik weet wel dat mijn oma keihard heeft gewerkt. Ik weet dat mijn moeder keihard heeft gewerkt. En ik kan me herinneren dat mijn oma met oma ik ook altijd 5 uur werden opgehaald, ging de wekker. 5:30 of zo pakten ze de metro naar Ridderkerk. Dus ja, het waren gewoon harde werkers. En mijn generatie, ik ken zoveel jongens die best wel heel veel hebben weggegooid. Ik heb beste vrienden gehad die op niveau voetbalden, maar gewoon mentaal zoiets hadden van, ik kom er wel. En dat is niet denk ik de juiste instelling. Het heeft ook niks met opvoeding te maken. Dan meer respect hebben van, hé, maar als hij dat allemaal heeft meegemaakt en hij heeft nu dit bereikt, met muziek of voetbal of weet ik veel wat, dat ze dan denken van, ik kan het ook. En dat ze dan zoiets hebben van, hé, als hij dat kan, dan zou ik dat ook kunnen. En ja, dat is een beetje waar het allemaal misgaat. Dat, ja, er moet meer tijd in gestoken worden van waar je vandaan komt, wie je bent. En zeker ook, als jij niet weet waar je vandaan komt, door te vragen van, wie zijn mijn voorouders? Wanneer kwamen ze hier naartoe? Ik vind dat je gewoon moet weten van, ja, ik kom daar vandaan en hun deden dat. En ja, misschien is het wel een voorbeeld voor ze. Ik denk dat het belangrijk is door te weten waar ik vandaan kom, wie mijn voorouders zijn, is gewoon, ja. Ik wil ook overbrengen naar mijn kinderen later hoe mijn ojangs waren, opa's, oma's. Ik vind het ook leuk om positieve verhalen aan mijn kinderen laten vertellen over mijn ojangs of oma die ik
me nog kan herinneren. Wat ik mij kan herinneren van mijn Oyang is dat als ik langskwam en ik belde aan, had hij altijd moeite met de deur openmaken. En dan moest ik altijd zeggen, Oyang Thijs, de hendel beneden. En dan was hij altijd aan de deur, bam, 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 bam. Ik zeg, nee, Oyang, de hendel. Dus dat zijn gewoon leuke dingen die ik gewoon aan mijn kinderen en misschien wel mijn kleinkinderen, als ik ze dan ook nog meemaak, gewoon te vertellen. Maar ja, dat was overgrootopa of dat was overgrootoma of opa. En die was zo en die was zo. Dan hebben hun ook zoiets van, hey, misschien merken hun wel eens op, net als nu van mezelf, soms doe ik bepaalde dingen. En dan zegt mijn moeder of bijvoorbeeld mijn toa of iemand die zegt, je lijkt heel echt op je oma. En dat zijn gewoon, voor mij is dat gewoon persoonlijk leuk om te horen. Omdat je bent niet echt van bewust wat hun deden, maar anderen zien het wel in jou terug. En ja, dat is wel voor mij belangrijk, waar ik dan weet waar ik vandaan kom en wie mijn Oyangs waren en hoe ze hier zijn gekomen en alles. Dus ik vind het best wel belangrijk, wie mijn voorouders waren, waar ze vandaan kwamen. Zelf ben ik ook gewoon naar Wijk geweest en toen ik daar kwam, dat wist ik ook gewoon van, wow, in Nederland leef je goed. En elke dag klaag ik maar van, we hebben slecht weer, we hebben dit, we hebben dat. Maar uiteindelijk, als jij ziet hoe je familie daar leeft, mag je best wel in je vingers knijpen dat je het hier gewoon, wel gewoon goed hebt. Ik vind gewoon dat op Nederlandse scholen, dat er gewoon verteld moet worden over Molukkers. Waarom? De Molukkers zijn ook gewoon een stuk geschiedenis van de Nederlanders. Omdat de Nederlanders ons hier naartoe hebben gehaald, omdat hun bang waren, en dat zeg ik gewoon echt in de kamer, ze waren gewoon bang en scheiterd dat ze niet hun eigen zaakjes konden oplossen en dan maar de VOC-tijden dan gingen herenigen. Dat ze ons gingen halen. Dan vind ik ook dat elke Nederlandse basisschool moet praten over Molukkers die naar Nederland toe zijn gekomen in boten. Wat hun hebben gedaan. Ze hebben gevochten voor Nederland. Dat moet gewoon. Dat moet. En dat is gewoon een geschiedenis van de Wereldoorlog is ook een geschiedenis van Nederland. Nou, dan moeten de Molukkers ook gewoon een geschiedenis van Nederland worden. Tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time. Maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. Baby girl, tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time. Maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. Je m'appelle Jura, energy van Shakura. Geloof net de Boeddha, Ludwig noemde me Juda. Kan niet hangen met die putas, ze leveren me geen oeang. Sabar, doe dan, middelvinger voor mijn enemies. Ey, ik leef de hele weekend al op Hennessy. Smokte net een wierie, want ik vind haar top. Ze houdt me in de gaten, net een fucking cops. Ze zegt, je moet je focussen op je examen. Ben liever toch met jou dan met mijn ex samen. Elke reden heeft een reden, het is onredelijk. En alle goede daden van mij vergeten ze. Gun me één dag om te praten met oma. Moet denken aan mijn future, zo aan fucking op zo'n coma's. Want ik zorg voor mijn koers, net de groenteboer. En ik zorg voor mijn eten, net de ekkenbush. Baby girl, tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time. Maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. Kaya raja duduk di atas emas. Kaya burung turun gunung, hidup bebas. Jadi beta cuci mata, rasa segar. Nganga cewek-cewek dari pinggir jalan. Tiup sah, kerkah, sadap. Akan bukan es tapi lidah mau jamah. Akan bukan sagu tapi beta ingin ramas. Ayo, ayo, ayo. Sampai sen tahu diri, bikin diri kayak Tachigi. Padahal su tahu itu orang pembini. Kacau, ancur, cewek-cewek bisa bikin katong lagi mampus. Tapi dia manis, manis kayak Markisa. Bisa saja beta siap artikan, itu sah. Na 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 na. Akan hanya selingan, saya nggak ada guna. Haus par nona, lapar par uang.
Mau perjaga hanya tahu berjuang. Ingat kata-kata dulu-dulu, berusaha sampai bodoh biar poro lagi pono. Come on baby girl, tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time, maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. Baby girl, tell me what's on your mind. Ben altijd voor jou on time, maar vandaag heb ik even geen tijd. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ben op de grind. You pull me up and you pull me down. You pull me up and you pull me down. You pull me up and you pull me down. You pull me up and you pull me down. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Manise, manise, sudah lalu. Manise, sama santan dengan gula. Sudah lalu. Manise. Makan rujak campur deng pala, makan di pantai sing ada sisa. Jangan coba